Ayam ngorok menjadi salah satu penyakit yang kerap ditemui di peternakan. Penyakit ini juga dikenal sebagai penyakit flu pada ayam atau CRD, atau disebut juga chronic respiratory disease yang menyebabkan ayam sulit bernafas. Penyakit CRD atau ayam ngorok adalah penyakit yang menyerang sistem pernafasan pada ayam. Penyakit ini bersifat kronis yang menyerang mulai dari rongga hidung hingga kantong udara pada ayam. Ayam ngorok ini dapat terjadi saat ayam terinfeksi oleh Mycoplasma gallisticum yang dimana dapat menular kepada ayam yang sehat. Seringkali disebut sebagai penyakit tahunan karena salah satu penyebabnya disebabkan oleh pergantian musim. Mau tahu info menarik lainnya? Ikuti terus semua akun sosial media kami ya.